Te zo bet e skol e Kastell ivez neuze? Me zo bet e skol e Saint-Jean-Baptiste. Ah ya, ti ar frered, hein? Ha goude em eus graet on bet graet ar skolaj. Em eus graet tri bloaz skolaj. Hag er bloavezh 40 neuze, pa ne gavet an Almanted aze, ar mevel a ya aet da da brezel. Brezel, ar mobilizet. Setu voilà, goulenn diganin penaos oc'h em eus koun da chom er gêr. Setu on chom er gêr. Ah ya. Oas ket da chom da gentañ quoi. Marteze va breur a ya da veleg, marteze va zud d'ur c'hant eus ar Fenied, n'ouzon ket. Mais din va fenn n'eus ket bet n'eus ket bet an dra-se james. Nann. Bremañ Ba d'ar poent-se te oar e veze ket kalz a dud terriñ da benn dit quoi. Me 'mañ kavet normal an dra-se, me a kontant da chom e skol met oh an dra-se ne blije ket din met n'on ket oh n'on ket eus ar re wellañ nag. N'eus ket sol gant an dra Non, non, non. Ya, setu peus kavet e kerkoulz ivez. Mais goude, ben, da bemzek vloaz on chom er gêr. Skolaj, skolaj e taol so chomet kwa. Hein, mais soñjal a ra din ma 'mije bet desket traoù all e plas al latin hag ar grek kwa. Ha ça 'meus bet graet tri bloaz an eil hag egile war war ma micher bremañ ivez pe peotramant marteze deskiñ kontañ ar pezh a zo lec'h da ober war un atant pe un dra bennak kwa. Vije bet servijet din muioc'h kwa. Ya, ar gregaj hag al latin 'peus ket bet ezhomm anezho kement-se quoi. Ba, lavaret a reer zo an dud a lavar din an dra-se zo une culture quoi. Ah, ya. Hag a zo gwir, ya. A zo gwir. War zo ar brezhoneg a zo une culture ivez. Ha ne servij ket da galz muioc'h ivez. Ah, nann, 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 lakaat an traoù da ribotat, quoi, un ti bennak.